Тус-тантӑшпа ялан пул хапӑл, ан салхулат яш кӑмӑла. Ӗҫле вӗрен, юрат, ан ватӑл, телейлӗ пул ҫултан ҫула. Сывах-и, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн килес. Ырӑ кӑмӑлпа саламсен тӗпелне ҫитнӗ пӗрремӗш ҫырупа паллаштарма хавас эпир. Хаклӑ мӑшӑрӑма, аттене, шӑлӑма Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗнчи Нерӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Владимир Петрович Степанова 60 ҫул тӑрнӑ ятпа саламлатпӑр. Владимир Петрович нумай ҫул Рассвет хуҫалӑхра водитель пулса ӗҫленӗ. Халӗ вӑл ҫӑмӑл машинӑсем юсать. Вӗсем мӑшӑрӗпе Светлана Ивановнӑпа хӗрпе ывӑл пӑхса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун вӗсене икӗ мӑнук Маша тата Макар савӑнтараҫҫӗ. Володя, санӑн пурнӑҫунта сывлӑх та сӑваплӑ кунсем ытларах пулччӑр. Ҫуралнӑ кунупа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапстаракан вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунатпӑр. Эпир пурте сана юрататпӑр. Ҫемье тӗрекӗ пулнӑшӑн, тӑван килӗшне упраса пурӑннӑшӑн, тӑванусемшӗн яланах ҫуралнӑ кил алӑкӗ уҫӑ пулнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем Светлана мӑшӑрӗ, Настя хӗрӗ, Саша ывӑлӗн ҫемйисемпе, виҫӗ аппӑшӗ Галина, Юлия, Татьяна ҫемйисемпе. Пӗрле ӳсрӗмӗр, пӗрле тӳсрӗмӗр, хӗвелпе пӗрлех ҫумӑрне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Нумай утрамӑр, кашни тупрамӑр, телейпе пӗрлех савӑнӑҫне. Авӑнать кӑп-кӑп чарӑнни, шыв юхать юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Эпир пӗлтӗмӗр, эпир сисрӗмӗр, пурнӑҫран пахи нимӗн ҫук. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫул. Ҫемӗр ҫуралӗ, ҫеҫке тӑкӑнӗ, вӑл хитре каллех ҫитес ҫул. Авӑрать кӑп-кӑп чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Йӑмравӑнчӗ, савӑнчӗ, ак эпир каллех юнашар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Пӗрле пулӑпӑр, пӗрле юрлӑпӑр, пысӑкрах телей кирлӗ мар. Авӑнать кӑк-кӑк чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Авӑнать кӑк-кӑк чарӑнми, шыв юхать, юхать ывӑнми. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Ӗмӗрсем юлаҫҫӗ хыҫа, ӗмӗтсем чӗнеҫҫӗ мала. Чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пирӗн чи юратнӑ ҫыннӑм, мӑшӑр, анне, кукамай, Шупашкар хулинче пурӑнакан Раиса Ивановна Кошелева 60 ҫул тутарчӗ. Пирӗн анне 1963 ҫулхи ноябрӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Серенкасси ялӗнче Юмшаковсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫемьере вӗсем пиллӗкӗн пулнӑ. Анне вӑтамми. Хӗрлӗ Чутай вӑтам шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн анне Калинин хулине вӗренме ҫул тытнӑ. Алла повар профессине илнӗ. Ун хыҫҫӑн Ҫурҫӗрте ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хунӑ. Анчах та чунӗ тӑван ене туртнӑ. Ҫавӑнпа Шупашкар хулине таврӑннӑ. Автовокзалта, кассирта ӗҫленӗ. Шупашкарта хӑйӗн пулас мӑшӑрне Хӗрлӗ Чутай каччине Юрий Николаевич Кошелева тӗл пулнӑ. 1990 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ хӗр ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем те ҫемьеллӗ. Аслӑ хӗрӗ Илемпе Шупашкар хулинче пурӑнать, кӗҫӗн хӗрӗ Элпе Мускавра. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та ӗҫсӗр лармасть. Паянхи кун та Мускав хулинче суту-илӳ енӗпе ӗҫлет. Анне, эпир сана питӗ юрататпӑр. Юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, виҫӗ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗ. Аннене саламласа хӗрӗсем юрлакан юрра парнелесшӗн. Ҫак пурнӑҫ чи ҫывӑх ҫыннӑм, савса ӳстертӗн эс пире. Санран ӗҫчен пулма вӗреннӗ, парӑмра эпӗр ӗмӗр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, Марина Михайловна Михайловӑна, аллипе ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ӑстакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Аркадий Ильичпа ҫемье чӑмӑртасан Турханкасси ялне пурӑнма куҫнӑ. Марина Михайловнӑпа Аркадий Ильич пилӗк ача пӑхса ӳстернӗ. Вӗсенчен иккӗшне хӑйсен ачисем пекех юратса, тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗ, пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Ачисем пурте пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Марина Михайловна чи малтан совхозра бухгалтер пулса тӑрӑшнӑ. Каярах лавккара заведующи пулнӑ. Халӗ хӑйӗн ӗҫӗпе тимлет. Вӗсем выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ, 20 пуҫ таран выльӑх тытаҫҫӗ. Паллах, ӗҫлемесӗр нимӗн те пулмасть. Вӗсем те ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хакланеҫҫӗ. Эпир сана 55 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Санӑн чунунта пытаннӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр. Сывлӑху хурҫӑран та ҫирӗп пултӑр. Пурнӑҫ вӑрӑмӑшӗ мӑнаҫлӑ Атӑлпа танлаштӑр. Ӑнӑҫупа телей яланах юнашар ҫӳреччӗр. Пурнӑҫ ҫулне паянхи пек янкӑр пӑхакан хӗвел ҫутатса пытӑр. Турӑ упратӑр сана. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Нумай пурӑн, ан чирле. Ялан пул пирӗнпе пӗрле. Ӑшшӑн ыталаса илемлӗ юрӑ парнелекенсем хӗрӗсемпе ывӑлӗсем кинӗ виҫӗ мӑнукӗ. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чунна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Юрату. Тӗлӗнмелле асамлӑхпа хӑват тапса тӑрать унра. Ҫакӑн пек ҫепӗҫ туйӑм тыткӑнне лекнӗ Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑ яшӗ Валерий Исаев Германире совет ҫарӗсен ушкӑнӗнче службӑран таврӑнсан. Ялти чипер те йӗркеллӗ, ӗҫчен те пултаруллӑ хӗре Клава Столяровӑна куҫ хывнӑ вӑл. Ку 1972 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче пулнӑ. Яштак пӳлӗ те ҫирӗп чун хаваллӑ качча Клава хӑй те килӗштернӗ. Ҫамрӑксем хушшинче чӑн-чӑн юрату туйӑмӗ ҫуралнӑ. 1973 ҫулхи ноябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче Октябрьти социализмла аслӑ революци уявӗнче пӗр-пӗрне савакан чӗресем ӗмӗрлӗхех пӗрлешнине ҫирӗплетсе чаплӑ туй кӗрленӗ. Сара Николаевнӑпа Александр Демьянович Исаевсемпе Анна Ивановнӑпа Капитон Корнилович Столяровсем тӑванлашнине палӑртса эрне тӑршшӗпе ҫӗнӗ хӑта йӑли-йӗркине туса ирттернӗ. Ҫапла ҫемьеллӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. 1974 ҫулта вӗсен Оксана хӗрӗ ҫут тӗнчене килнӗ. 1978 ҫулта Алена хӗрӗ ҫуралнӑ. Паллах, чун тӗпренчӗкӗсене ӳстерме те, кил хуҫалӑха тытса пыма та ҫӑмӑл пулман. Пурнӑҫа выльӑх-чӗрлӗх усраса, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе саплаштарнӑ Клавдийӑпа Валерий Исаевсем. Ӳркенменскерсем ӗҫре те малтисен ретӗнче пулнӑ. Валерий Александрович тивӗҫлӗ канӑва тухиччен механизаторта тар тӑкнӑ. Клавдия Капитоновна райпо тытӑмӗнче вӑй хунӑ. Вӑрман пунктӗнче аслӑ поварта, заведующинче, ялти дорожный кафере кондитерта тӑрӑшнӑ. Пӗр-пӗрне куҫран пӑхса ӑнланни, ӑшӑ сӑмахпа та кулленхи тимлӗхпе хавхалантарни, тивӗҫлӗ пулӑшу пани тӗрлӗ йывӑрлӑха ҫӗнме пулӑшнӑ. Халӗ хисеплӗ канура пулин те пӗрре те хайлармаҫҫӗ Исаевсем. Кил хуҫалӑхне тирпейлӗхре, хӑтлӑхра тытса чи тирпейлӗ кил-ҫурт ята та тивӗҫнӗ вӗсем. Оксанӑпа Алена хӗрӗсем иккӗшӗ те Хусанти патшалӑх финанспа экономика институтӗнче аслӑ пӗлӳ илнӗ, хӗрлӗ диплома тивӗҫнӗ. Шупашкарта кӑмӑл туртӑмӗпе суйланӑ ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемйисемпе тӑван киле ҫӳресех тӑраҫҫӗ. Хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем тата чун йӑпатмӑш тӑватӑ мӑнукӗ килсен Исаевсен ҫурчӗ савӑк кулӑ шӳтпе тулать, пысӑк ӗҫ-пуҫ ушкӑнпа тӑвӑнать. Ҫак кунсенче Исаевсем пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн утма пуҫланӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Савӑнӑҫ хуйха пӗрле пайланӑ, пуриншӗн те ҫутӑ тӗслӗх пулса тӑнӑ мӑшӑра ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсем, тус-юлташӗ, ӗҫтешӗсем, ял-йыш ылтӑн юбилейпе ӑшшӑн саламласа ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Эпир те юрату туйӑмне ҫак таранччен куҫ шӑрҫи пек упракан Клавдия Капитоновнӑпа Валерий Александровича чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни самантне телейпе ирттерме иксӗлми хӑватпа хавхалану сунатпӑр. Бриллиант туя та, Ыттисене те паллӑ тумалла пултӑр сирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Илемлӗ юрӑ йышӑнса илсемӗр. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, ял-йыш. Никам та пулӗ Эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, Эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, Чечек ҫыххи парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан пала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, Юратма мӑшӑрӑм сана. Чечек ҫыххи парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан пала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, Пӗрре курса эп тыткӑнларам, Кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм эпӗ санӑн, Ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, Чӗре ӑшши парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан мала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп, Юратнӑ мӑшӑрӑм сана. Чӗре ӑшши парнелетӗп, Тата нумай ҫулсан мала. Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, Шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, Ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, ҫулсанпала Эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хватера души! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫулсан мала, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Салам, хаклӑ редакци! Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра саламласшӑн. Пирӗн тете шӑллӑм Анатолий Петрович Головин 1958 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпир ҫемьере улттӑн ҫитӗннӗ, ачаран пӗр-пӗрне пулӑшма хӑнӑхнӑ. Анатолий аслӑ пулнӑ май унӑн хулпуҫҫийӗ ҫине йывӑрлӑхӗ ытларах ҫакланчӗ. Вӑл шкул хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑнчӗ, моряк тивӗҫне пурнӑҫларӗ. Пӗртӑвансенчен, шел пулин те, Ираида Петровна икӗ ҫул каялла вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ыттисем ырӑ-сывах. Анатолий Петрович Нина Николаевнӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Вӗсем килӗштерсе 40 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ача, Таньӑпа Сашӑна ҫуратса ӳстерчӗҫ. Ачисем те мӑшӑрланнӑ. Халӗ Головинсен виҫӗ мӑнук ӳсет. Ҫемье пуҫӗ Анатолий Петрович тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те ӗҫлет. Пушӑ ларнине курман эпир ӑна. 65 ҫул нумай вӑл, сахал-и? Пурнӑҫ шав шӑвать-ха малла. Сан ҫинчен начаррине кам калӗ? Тӗллевре ырӑ ӗҫ тумалла. Санпала эпир мӑнаҫланатпӑр, тӑван халӑхшӑн чунтан тӑрӑшнӑран. Сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Тав тӑватпӑр пӗтӗм кӑмӑлтан. Хаклӑ тӑванӑм, паянхи кун санӑн йӑл кулма сӑлтав питӗ пысӑк. Ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ кунсем пурнӑҫра ытларах пулччӑр. Эсӗ пирӗншӗн пуриншӗн те тӗслӗх. Чуну таса, чӗрӳ пысӑк, вӑй-хӑвату та иксӗлми сан. Эпир санпа мухтанатпӑр. Сана юратса саламлаканӗсем хӑту-тӑхлаҫусем Смирновсем, Емельяновсем, йӑмӑкӗ Ольга Петровна ҫемйипе, Валерий Петрович ҫемйипе тата пур тӑванӗ Сытинсен ҫемйи. Ӑшӑ салама вӗҫтерсе юрӑ парнелеме васкатпӑр. Ҫывӑрмастӑп паян, каҫченет ытама, ҫылӑх ҫамрӑксене тунсӑхласа ларма. Килпике ҫумарах ҫӑлтӑрсен кӗввипе, эс ташла акӑшла, ман валли ҫӗрӗпе. Шӑплӑха ҫуратса калаҫатпӑр хавас, эпир ирӗклӗ халь, мӗншӗн-ха тунсӑхлас? Тус-юлташсем ҫунат, яланах ман ҫумра, пухӑнсассӑн пӗрле ҫунтаратпӑр вара. Яркепе хытарах, атя манпа ташла, эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Яркепе хытарах, атя манпа ташла, эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Сан илемлӗ сӑна ачашлать лӑпкӑ ҫил, акӑ манӑн чӗрем парне пултӑрах ил. Шурӑ уйӑх ҫырать тӳпере сан ятна, ман пуҫра, ман чунра вара эсӗ кӑна. Васкамастпӑр киле, яранатпӑр ирчен, чипӗри туйӑмсен тыткӑнне лекиччен. Ҫак асамлӑ каҫсем ҫыхӑнтарнӑ пире, савӑнасшӑн чӗре, атя тусӑм пӗрле. Яркепе хытарах, атя манпа ташла, эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Яркепе хытарах, атя манпа ташла, эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Yeah! Яркипе хытарах, атя манпа ташла. Эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Яркипе хытарах, атя манпа ташла. Эп киле таврӑнманшӑн анне ан ятла. Пуҫӑмра ҫил пулсан та савӑнатӑп чунтан. Ку вӑл ҫамрӑклӑх ман, ку вӑл ҫамрӑклӑх ман. Ырӑ кун та ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансем тата ҫак кӑларӑма кӑмӑллакансем. Эпир юратнӑ ҫыннӑма аннене кукамая асаннене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Яманкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Римма Дмитриевна Сахаровӑна 71 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Пирӗн анне чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 1948 ҫулта ҫуралнӑ. Шел пулин те, анне мӗн пӗчӗкрен ҫурма тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Амӑшӗ ӑшшине ҫителӗклӗ туйман. Ачалӑхӗ йывӑр пулнӑ пулин те пирӗн анне нихӑҫан та пуҫне усман, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Иван Михайлович Сахаровпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса икӗ вӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса вӗрентсе вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Аннене мӗн пӗчӗкрен ялти колхозра тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ятпа савӑнтарнӑ. Вӑл пире яланах ӑш пелӗн кӗтсе илет, ӑшӑ кукӑль, вӗри яшка яланах сӗтел ҫинче. Эпир унӑн юратӑвне пур ҫӗрте те туйса тӑратпӑр. Вӑл хӑйӗн ырӑ кӑмӑлӗпе, ӑшӑ сӑмахӗпе вӑй-хӑват кӳрсе тӑрать, яланах пулӑшма тӑрӑшать. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм. Ҫӗре ҫити пуҫа тайса пысӑкран та пысӑк тав, пире ҫуратса кун ҫути парнеленӗшӗн, телейлӗ ачалӑхшӑн, ӗҫе вӗрентсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн. Юратнӑ анне, эсӗ ҫут тӗнчере чи хакли, пирӗншӗн хӗвел ӑшши. Малалла та сана ҫемье ӑшшине упраса пурӑнма, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх, Турӑ панӑ кунпа киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Анне, санӑн утӑму ырлӑхпа, юратупа ҫут ӗмӗтсемпе тултӑр. Пурнӑҫ сукмакӗ яланах такӑр та таса пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юратса салмаканӗсем мӑшӑрӗ, пилӗк ачи, кӗрешӳпе кинӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса, ҫутӑ та вӑрӑм пултӑр. Сывлӑху хурчӗ пек ҫирӗп, кӑмӑлу сарчӗ пек ҫемҫе, пурнӑҫу телейлӗ пултӑр, илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Мӗнле лӑпкӑ, ӑшӑ сан ҫумра. Телей туйӑмӗ кӑна ытам унта. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Эсӗ ҫеҫ пӗлен мана, чунӑма лӑплантарма. Тепӗр чух сӑмахсӑрах пӗр кулупа. Анне, пире пурнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен-пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Ӗмӗр вӗҫӗчченех хумханать анне. Ачисемшӗн ҫеҫ ыйтать вӑл Туррине. Ах, мӗнле сӑмах тупса тав тӑвас анне сана. Эп телейлӗ эс пурришӗн пурнӑҫра. Ах, мӗнле сӑмах тупса. пурӑнӑҫра. Анне, пире пурӑнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Анне, пире пурӑнӑҫ параканни. Анне, вӑл чӑн та пирӗшти. Пӗртен пӗр ҫын чунне параканни. Ачишӗн ун ҫапла чӗри. Аван ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эпир те паян ырӑ сӑлтавпа ҫитрӗмӗр. Ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн Нина Александровна Емельянован ҫуралнӑ кунне. Вӑл Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Ҫӗнӗ Мертлӗ ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Юля, Надежда, Антонина, Мария, Нина, Георгий ачаран туслӑ ӳснӗ. Нина Александровна хӑй качча тухсан виҫӗ ача, Вячеслав ывӑлӗпе Еленӑпа Светлана хӗрӗсене ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ҫичӗ мӑнукпа савӑнать. Ангелина, Надежда, Анастасия, Александр, Павел, Кирилл, Данила мӑнукӗсемпе чӑнах та йӑпанмалӑх пур. Тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗсене телей мар-и тата? Роман, Данил, Михаил, Артем пурнӑҫа татах та илемлӗрех тӑваҫҫӗ. Паянхи савӑк кун эпир пур йышпа Нина Александровнӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламласа чул пек ҫирӗп сывлӑх, чӑтӑмлӑхпа ӑнӑҫу, телейлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн чӗрӳ ырату мӗнне ан пӗлтер, ҫепӗҫ аллу ывӑннине ан туйтӑр, куҫу савӑнӑҫ куҫҫулӗпе ҫеҫ шывлантӑр. Эпир сана питех хытӑ юрататпӑр. Пире пурнӑҫ парнелесе ырӑ-сывӑ ҫитӗнтернӗшӗн тав тӑватпӑр. Ҫуралнӑ кунпа, хаклӑ ҫыннӑм! Юрӑ саламӗ янӑратӑр, чун-чӗрене хаваслантартӑр. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шывпех юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, на. Телей вӑл сывлӑш, вӑл тавралӑх, ҫак ҫутӑ тӗнчене курни. Телей вӑл пурнӑҫ, чыс, илем, сӑпайлӑх, пӗрне-пӗри хисеплени. Акӑ, хисеплӗ телекуравҫӑсем сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук сывпуллашмасть пӗр-пӗринпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастир пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Кӗтетпӗр сире, тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.